Selamat pagi semua. Jadi kami ditu ba simpang jalai simpang jalai Nanga Raun ke kanan lalu terus tu ngagai menua Rantau Bumbun kurang lebih 13 kilometer iya nya nuju menua Ulu Batang Mandai. Jadi Nanga Raun tu jauh iya 1.5 kilometer. Tu lah gaya jalai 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 tanah ari kemarau tu manah iya. Bisi batu-batu besai.